Anna, gdje poslije tole? Nagledaj. Nagledaj, da vidjeti na vrtu bilo. Joško! Neće nešto želiti. Auto vozimo. To je silos. Tamo se reći Eko da ne znam. Samo da tako malo. Evo, ne može u kamu A ja! Tako ma groza dol telefon. Ja sam ono tiho na Sama ja sam pokora.